htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ, awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ ve maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ, awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ ve maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ, awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ ve maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh online awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui geh hkuiˬ chaw hkehˉ chaw a ca te la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui mvuhˇ shaꞈ lo chehˇ ve Shaˍlonˉ Johnson ve hkawˉ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˉ yehˬ k'oˆ te leh tanˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ le, Shaˍ laꞈ Stanley leh Shaˍ ma Esther le, ehˍ hk'ehꞈ teˇ ca naˉ maˇ naˍ g'a ve k'o le, Shaˍ Stanley leh Esther teˇ ca hkawˉ yehˬ k'oˆ ngaˇ chi k'oˆ te tanˇ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, tanˇ laˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ Liꞈ hpu te ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ shinˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ hpawˇ choˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo 23 shiˉ cawˬ ve, k'o nehˬ ve kaꞈ ngaˇ shiˉ hkawꞈ shiˉ, 10 shiˉ cawˬ ve le maˇ jaˇ. K'o chi ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te ve hk'e ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ k'o te laˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˇ heˆ leh maˇ miˬguiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'a peuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi ngaˇ nyi cawˬ ve yoˬ le. July ha pa htaˇ k'o, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi, chi teˇ hkui August ha pa k'o, maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw leh, gaiˇ pawnˇ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ chi tiˉ maˇ heˆ, caˬ buˉ yaˇ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve MCC hk'aw loꞈ e ve gaiˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ loꞈ e taˍ ve Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 1 ha pa September ha pa awˬ hk'aw k'o awˬ hk'aw leh, hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ shinˉ nyi kaꞈ ngaˬ hui aˬ teˇ choˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve leh, September 17 nyi teˇ shiˉ k'o maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, October 19 nyi k'o miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˬ. Chi ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ leh, hpu tanˇ shaw hpoˆ leh bon kanˉ te k'ai chehˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ kaꞈ shaw piˇ ve hk'e le, bon lawˬ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw g'a ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo feu piˇ leh, Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu yuˬ tawˆ piˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ k'oˆ, pahˉ hpfuhˇ leh ehˉ bon maˍ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ te leh pehˬ piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ hpaˍ, liꞈ kaˉ laiˉ ceuˬ ve hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, maˇ miˬguiˬ liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ pon g'a ga tanˇ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ nyi gaˬ la, liꞈ hpu shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, chi teˇ hkui mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve liꞈ hpu tawˇ g'aw ve a suhˍ suhˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh lo maˇ te kaꞈ, cawˬ kaˬ lo ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ, ngaˇ taˇ kawꞈ taˇ heˆ htaˇ kaꞈ te chehˇ mawˬ le. Liꞈ henˇ taˇ k'awꞈ henˇ la htaˇ kaꞈ g'a te a le. K'o, saˍ laꞈ k'awꞈ te htaˇ kaꞈ te chehˇ, awˬ ceˇ hkui kaꞈ te chehˇ. Ngaˬ hui suh kaꞈ hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve heˆ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liꞈ hpu tawˇ g'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve, a shu yawˇ g'aw aˉ ve yawˇ hk'a lehˬ nawˇ a tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ tuˬ tiˉ k'o maˇ sha le. Ngaˬ hiˉ taˇ htaˇ g'a te aˉ ve k'o, cheˇ chaw ve g'a te aˉ ve a shu a shaꞈ paˍ taˇ geh g'a ca henˇ ve, teˇ hkawehˇ tiˉ nawˇ le. Aˍ biˍ yaˍ shuˉ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh nawˇ heˆ maˇ heˆ naˍ maˇ shuˍ. Aˬ moˍ nawˬ hui g'aw htaˇ kaꞈ k'o, paˇ laˇ k'o cawˇ tuˬ yoˬ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ g'aw leh chi hk'e le ve a suhˍ suhˍ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi suhˉ ve teˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma naˍ shiˉ bon leh shaˍ ma hkiˬ hkiˬ teˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, liꞈ yaˇ liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh liꞈ hpu g'aw k'ai laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ k'ai k'o hpu tanˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ kaˇ ve tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ ve pa taw, maˇ tanˇ k'o awˬ bon maˇ g'a, maˇ te k'o maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Cawˬ paˉ teˇ hawˉ hk'aˆ maˇ mui a, cawˬ paˉ teˇ poꞈ mui a mawˬ le. Yaꞈ sheh bon yehˬ maˇ taˇ shiˍ htaˇ teˇ k'o ngaˬ awˬ to pehˬ piˇ k'ai ve, bon yehˬ loꞈ la htaˇ teˇ k'o ngaˬ hui committee pehˬ laˇ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve lehˬ hkawˇ htehꞈ yoˬ mehˍ. Shaꞈ ceh leh awˬ nawˬ teˇ shiˉ teˇ poꞈ teˇ poꞈ k'a hk'a htaˆ kaꞈ k'a cawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hkawˇ htehꞈ yoˬ. Nawˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ k'a g'a hk'a chehˇ ve, teˇ shiˉ le le g'a k'a cawˇ ve awˬ lawn k'o, maˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ aꞈ taˍ leh, chi ve aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chi pa taw shu kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, shu maˇ te jaw meuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te laˬ chehˇ ve, shu g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ hpehꞈ ve, awˬ ngaˬ shehˆ teˇ poꞈ k'a tuˬ taˇ dawˇ nyi, teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ shehˆ k'a g'a tuˬ coˇ caˆ. Hkawˇ htehꞈ k'a ve teˇ maˇ heˆ, k'a g'a ve hk'e le, chaw mawˇ kaꞈ chaw mawˇ hkawˇ a te leh awˬ hk'aw leh laiˉ hk'oˆ lo peu chehˇ ve, chi ve awˬ hpu tanˇ awˬ g'a peuˬ ve yoˬ. Nyi maˇ geh caꞈ maˇ cawˬ le, htawnˍ paˍ cawˬ kaꞈ caꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, g'a ngaˬ ve g'a hteˆ tcuh ve te k'o chi hk'e ve awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ chi taˇ awˬ leh biˇ hteˇ chi chehˇ ve, caˬ heh htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chi hk'awꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Pa vaˇ le, tawˆ la k'o, mvuhˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ leuˆ teh-oˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve a hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ nawˬ hu tawˆ chehˇ ve hk'e le, henˇ a henˇ tawˆ la leh kanˉ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve cawˬ taˍ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh henˇ tuˬ ve cawˬ ve, awˬ k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ pa maˇ lo k'ai ve ceˇ, naˆ oˇ lo k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ shawehˇ leh maˇ g'a k'ai. Oˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve, awˬ shawˉ hpaˍ nyi teˇ chi nyiˇ ha pa gaˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ taˍ leh, k'aˬ hk'eˆ maˍ ve teˇ hpaˍ te piˇ k'o, nawˬ g'a vuiˬ tuˬ ve oˇ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu tanˇ kaꞈ g'a ga tanˇ laˇ sheˍ tehꞈ, hawˉ hk'aˆ chaw chaweh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ. Leh ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawˇ naꞈ leh te ve chi awˬ, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ ngaˬ hui i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, ENS a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve leh, laꞈ shawˍ piˇ ve, liꞈ hpu tanˇ piˇ ve, te laˬ ve ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw te taˉ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ hk'a leh laˬ tuˬ ve 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o, ngaˬ hui Eˇmaˍnuˍlaˆ Aˬ hkaˍ bon yehˬ, Cawˇ bawˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ Aˬ hkaˍ bon yehˬ lo te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ 35 g'aˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve g'aꞈ te shehˉ piˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon naˍ manˇ teˇ hpaˍ, sha pehˍ teˇ hpaˍ, yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, shaˍ ma na shiˉ bon geh lo keu laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ cawˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a piˇ hpehꞈ ve yoˬ. 29 nyi 10 naˍ riˍ k'o bon lawˬ ve yoˬ. A shu k'ai gaˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ k'ai laˇ g'a ve yoˬ. K'ai k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'aw leh bon yehˬ lo coˬ daꞈ leh mawˬ tawꞈ kaˇ te leh, ha lehˬ a k'a shiˍ k'ai leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ paˇ meuˬ ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve shiˍ laˇ ve chi ve a pa peuˬ ve teˇ shiˉ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˇ miˬ lo naˆ tsuhˇ g'a ca gu taˉ ve te leh, yawˇ hui hkawꞈ a pa teˇ pawˆ tiˍ laˇ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˍ laˇ ve chi awˬ laˬ tuˬ ve 25 nyi k'o, caˬ laˬ g'awˬ k'awꞈ tiˍ a laˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, 25 nyi chi shiˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, ngaˬ hui neˇ awˬ hpawˇ miˇ ma naˆ tsuhˇ maˍ tuˬ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, shiˉ nyi tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ chehˇ a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ shaˍ laꞈ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma shiˉ bon leh awˬ nu ve shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Bon lawˬ tuˬ cawˬ ve, te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, shaˍ laꞈ ma htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw te k'ai laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi g'a maˍ tuˬ ve pa taw, shiˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ la maˇ gaˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, coˇ caˇ ve k'o, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ la tuˬ ve coˇ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ taˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ aˬ laˬ hiˉ chi yehˬ hpaˆ hk'e peuˬ la-oˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, teˇ hk'aˆ hk'aˆ maˇ maˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh peuˬ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ te, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh yaˇ paw nyi teˇ hpaˍ lawˬ-a ve pa taw, lawˬ-a ve cawˬ sheˍ ve pa taw, g'a maˇ ve teˇ shiˉ k'o, suhˍ yehˬ hiˉ yehˬ awˬ chi yehˬ cawˬ ve hk'e maˇ cawˬ ve teˇ shiˉ k'o awˬ pon maˬ teˇ nyi kaꞈ ceh cawˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ nyiˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nawˬ hkanˇ k'o ngaˬ hui uˉ caˍ faˇ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ loˍ shehˆ k'o, shiˉ loˍ shehˆ venˇ suhˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, uˉ saiˉ te dawˇ na g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cehˇ caˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ paw laˇ ve, Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shaꞈ shiˉ, ca hkuˇ leh naˉ, shaw kawˆ gu dawˬ, laꞈ shaꞈ maˍ ngaˬ, naˉ aˆ moˍ ngaˬ, nyiˉ aˆ laꞈ gawˬ, a pehˉ deˬ hteꞈ, nyiˉ hkaˍ laꞈ aˆ, iˉ htaˇ raiˉ ngaˬ a. Liꞈ cuˬ sheˆ, chiˇ aˆ aˬ maˉ duˬ, taˍ rehˍ naˍ sheˆ luˬ, shuˉ-euˬ aˬ maˍ hpu, taˍ rehˍ naˆ nya, nehˬ laˆ nehˬ nguˉ neuˬ, maˇ nyi gawˇ taˍ meuˇ deuˬ, baˬ hkaˇ chiˇ aˆ aˬ ngeuˬ, rawˆ dehꞈ liˇ gaˬ taˍ hkeh daꞈ, baˬ kaˍ liˇ aˆ aˬ ngeuˬ. Htaˇ siˉ htawˇ, paˍ deˉ te kaˍ te siˉ, Hkriꞈ a soˉ hpo te teˇ yanˇ yehˬ, neˬ ke luˬ neˬ ke htaˇ neˬ, miˬ meˆ uiˍ deˉ te hpu loˍ le, yeˬ hkawˇ a gawˇ, dawˇ taˍ ke ke te hpu loˍ le, yeˬ kaˍ leh a gawˬ lawˬ. A biˇ a shu, taˇ maˇ ka g'a naˉ laˬ a, maˇ e behꞈ duˉ a sheˍ e, taˇ maˇ g'a naˉ laˬ kaꞈ, a liꞈ tehꞈ, shaˍ ngaˬ raˉ, leh leˬ k'aw, a mehˉ yaꞈ leh paˍ ngaˬ. 119 ခုမြောက်သော စာနာကျမ်း အပိုင်းငယ် 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ခြေရှေ့မှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ Saˍ laꞈ pawˇ, saˍ laꞈ hk'aw lawˬ, tuˉ hk'aw lawˬ, a shawˍ ve, dawˇ sha te. Saˍ laꞈ pawˇ, saˍ laꞈ hk'aw lawˬ, dawˇ sha te, tuˉ hk'aw lawˬ, a shawˍ ve, taˍ g'awˇ paiˇ, tuˉ laꞈ pawˇ hkuˇ, tuˉ paˍ mawˇ kehˉ tuˬ e, kehˉ teˇ ceuˬ uˉ raˬ tuˬ e, kawˆ tuˬ e tuˬ e, k'awꞈ taˍ raˬ, raˬ uˉ raˬ tuˬ e, meˇ kawˇ ruˇ taˍ maˍ raˬ. 119 ခုမြောက်သော စာနာကျမ်း အပိုင်းငယ် 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ခြေရှေ့မှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ ကျမ်းစာလံ ကဏ္ဍလုံး 819 ကဏ္ဍအောင် 805။ နှုတ်ကပတ်ကျမ်းဟောင်းပင် ပင်ဖိုက်တန်း တီတီခါကြောင်းလဲ ပင်အန်ဟောင်းလင်း တီဆန်တန်းခါ ကြောင်းတီခါအော။ Teˇ ha teˇ chi ngaˬ k'awꞈ paw biˇ ve chiˇ mvuh ve leh awˬ tawehˉ teˇ ha ngaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jaˇ chi suhˍ boꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve, yawˇ nyiˉ teˇ g'aˇ ngaˬ, nawˬ uiˍ dawˬ ngaˬ uiˍ a hkuiˉ a, byaꞈ nehˬ uiˍ chi hui byaꞈ awˬ, ngaˬ uiˍ gaˇ maˬ a, byaꞈ uiˍ yawˇ shehˍ byaꞈ uiˍ mehˍ. Laiˬ yawˬ rawˇ tiꞈ yehˇ tiꞈ tiˇ, siˍ mehˍ a tiꞈ yehˇ hpawˇ, kuˇ luˇ maiˇ mawˇ, kawˇ mvuhˇ suhˉ caˇ a maiˇ mawˇ, paˍ jeˬ riˇ kaꞈ dehˇ kaꞈ yehˇ a hoˉ. 诗篇119，105节，你的话是我脚前的灯，是你路上的光。 Shweˇ kuˬ muiˬ kwaˍ htuꞈ teˇ ha teˇ cheˇ kuˬ cheˇ teˇ ha ngaˬ tcuh. Nuˇ behˇ guˬ nyaˇ ngawˬ jiˬ behˇ guˬ geuꞈ myaˬ nuˬ ngaˬ suhˉ, ngawˬ jaˇ gu g'aw ma nyi mvuhˇ dawˬ ngaˬ loˬ. Psalm 119, verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light to my path. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 403 htaꞈ g'aw ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ 403 maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 7 te leh 9 hk'a gaˬ, awˬ taw ehˉ 11 te leh 14 hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ biˇ jaˇ leh, nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ ceˬ shaˍ tiꞈ g'a ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ maˇ mawˬ ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hteˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, uiˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve haˉ hpawˇ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ luˬ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bvuhꞈ tanˇ shawˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Do, so mi, so mi do, so mi do, so mi do, mi re mi fa mi. Sing. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ponˬ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, naˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ g'euˆ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, co co te tuˬ yaˇ k'awꞈ lo ngaˬ hui gaˇ ve, kawˆ faiˇ leh chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve, paw la ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ faiˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ piˇ leh g'a ve, chi pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htawˇ na yuˬ k'o, co co te tuˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a yoˬ. Kawˆ faiˇ leh faiˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve, paw la ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ faiˇ leh faiˍ leh, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ponˬ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, naˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ g'euˆ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, co co te tuˬ yaꞈ k'aw lo ngaˬ hui gaˇ ve, kawˆ faiˇ leh faiˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve, paw la ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ faiˇ leh faiˍ leh, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve. Hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ geh tu leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu hk'aw lo ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a cawˬ haiˬ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, g'a toˇ g'a yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kanˉ g'a te kuiˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon geh teˇ geh biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ geh teˇ geh, nyi ma le leh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, bon awˬ nyi chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, shiˉ k'aw ji yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaw hpoˆ yuˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ k'ai ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pon leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, ka naˉ ehˉ 11 leh 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ nehˆ la piˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma lo ce la ve vaˇ mui leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la piˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law, laiˉ ti laiˉ kaˬ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ha pehˇ ve awˬ bon, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ la ve, shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ la ve pa taw, ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ aꞈ te leh, yaꞈ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve 17 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ hpehꞈ ve pon, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te la peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ peuˬ. A shu yawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ leuˇ baˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui nyi ma ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ shiˉ ve awˬ lawn teh leh, ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ lo hpawnˬ gaˬ la leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˉ hk'aw lo chehˇ leh online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma hk'aw lo nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui gaˬ laˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ la sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le haiˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawꞈ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve lehˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nyi a nyi k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a lawꞈ lawꞈ bvuhꞈ vaꞈ leh yaꞈ k'aw mehˉ k'ai chehˇ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e awˬ g'euˆ kaꞈ paw laˇ ve hk'e, ngaˬ hui k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hpaw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ juˇ pawˍ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ htawˇ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh meuꞈ shiˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ g'aw leh g'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo ji laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ aꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 ka neˉ 10, 11 htaꞈ awˬ lawn teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tcuh yaˇ gu taˍ hehˆ taˍ ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a taˍ ve chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve coˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn teh leh kaꞈ, bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yuˬ laˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ Yawˇshiˆ teˇ g'aˇ lehˬ, laˬ tuˬ ve 20 nyi ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ shiˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 19 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. 19 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e nyi a yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ piˇ ve, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aw nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yawˇ awˬ to Library Art htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve, teˇ hpawˇ lo KTLC cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo guide g'a te chehˇ ve, music htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˇ shiˉ kanˇ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nyi mawˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ taw le le, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, beˬ tuˬ law tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. K'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˬ ve htaꞈ taˍ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi fuiˍ nyi tehˇ nyi ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, heˍ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ leh shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ, cawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi kanˉ g'a te chehˇ ve law k'o kaꞈ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ, 19 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi aꞈ te leh, nehˉ nyi hk'awꞈ 20 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, Yaˇ paˍ yawˇ shiˍ geh teˇ geh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Bon kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ sawˉ laˇ moˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon hpu taˇ geh teˇ geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve leh, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh lawˬ hkawˇ taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha fuiˍ teh piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve awˬ bon a pa taw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la g'a tuˬ, yawˇ htaꞈ awˬ lawn te leh yawˇ naˬ ve gawˬ ve aꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ taˇ piˇ chehˇ ve, awˬ shaˍ awˬ na awˬ ha teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ piˇ na piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ meh choˬ kaˬ lo maˇ yuˬ laˬ leh, maˇ hteꞈ leh maˇ hpeuꞈ maw g'a kaꞈ, nyi ma hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ lawˬ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ nyi mawˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn te leh yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve hk'a dehꞈ henˇ juˬ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ nyi tehꞈ awˬ lawn te leh kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ k'ai peuˬ. Liꞈ hpu awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve, yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ chehˇ ve, g'a k'awꞈ bvuhꞈ k'ai chehˇ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn te leh hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga shaw tehˉ taˇ peuˬ. Teˇ geh coꞈ daꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi aꞈ te leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon ceh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ dawˇ pawnˍ puiˉ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw leh, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a, ngaˬ hui tawˆ cheˆ maˇ g'a, ngaˬ hui yuˬ baˬ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ maw maw chi hk'e k'awꞈ teh taˍ laˇ tuˬ ve leh naˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a te chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ awˬ pon hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve hk'e, a shu yawˇ puiˉ taˍ ceuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ cuˇ leh, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga chiˇ aꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha ve a paˍ a miˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chiˇ aꞈ kuiˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ te kuiˬ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve hk'e le loˍ ve cawˇ ve keunˍ ve awˬ bon teˇ shiˉ paˍ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ kaˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ goˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ fuiˍ teh leh g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ law peuˬ teˇ law g'a te laˬ chehˇ ve, chi teˇ hkui yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hawˉ paˉ lo te chehˇ ve yehˬ te awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ shiˉ hpu taˇ cuˇ leh g'a te chehˇ ve yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ te ve hk'e le, peuˬ la hpawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve, chi awˬ pon dawˇ nawˇ leh g'a ga hpu tanˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ hk'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ lonˉ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ kaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui bawˬ daꞈ yehˬ kaꞈ hpaw leh, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ haˍ law k'o kaꞈ hk'a caweh caweh chehˇ haˍ leh, hkehˉ la na-e la gu na-e laˇ ve awˬ bon pa taw liꞈ hk'a dehꞈ g'a hiˉ chehˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ g'a chehˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, g'a ga piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ bawˬ daꞈ oˇ yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui pa maˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ aꞈ chehˇ ve, saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ ve yehˬ k'a, naˆ uˉ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ aꞈ chehˇ ve, saˍ laꞈ Peˍtruˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a, g'uˇ hu chehˇ aꞈ kuiˬ leh yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ, awˬ bon na piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ ve sheˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nyi chehˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ bon na laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu taˇ k'awꞈ shaw leh awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˇ ve kanˉ g'a yehˇ k'ai tuˬ cawˬ ve hk'e, yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te lawˬ peuˬ te lawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a te chehˇ ve hk'e awˬ baˬ g'a tawˆ e tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ, gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ caw caw te g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ aꞈ tuˬ ve leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha-oˬ, yaˇ ehˉ mvuhˇ coˬ gu taˍ hehnˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui gu ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ la tcuh laˇ leh, nawˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui teˇ tcuhˉ teˇ jawˬ lehˬ, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, mvuhˇ nyi k'awꞈ nawꞈ nehˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, g'oˇ ve awˬ yanˇ, chiˇ ve awˬ yanˇ, nehˆ ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'uiˬ sho ve, hk'awꞈ hk'aw na ve, kaˆ na ve, cheꞈ na ve, awˬ hpfuhˇ k'oˍ na ve, hkui tcuhˉ k'oˍ na ve, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le hkehˇ la na-e la leh bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh na yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi meuˇ teˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ teˇ shiˉ le le bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Bon bvuhꞈ piˇ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ gu k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, loꞈ-e ve teˇ nyi cawˬ ve hk'e le, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'awꞈ gu daꞈ laˇ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon g'a lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ iˉ taˍ leh teˇ moˍ teˇ suhˍ iˉ te leh bon lawˬ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ lawn a shu yawˇ ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve hk'e le teˇ shiˉ kaꞈ awˬ pon nawˬ ve awˬ bon lawꞈ tcuh taˍ laˇ ve bon chiˇ mvuh ve hk'e le, laˬ tuˬ ve ha pa hiˉ ma teˇ ma ve awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˍ biˍ maˍ lawꞈ kuiˬ g'a nu kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ leh-oˬ tehꞈ, lawˬ hkawˇ ve geh teˇ geh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve hkawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ tawn awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve geh teˇ geh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 346, 346, co ha teꞈ tuˬ a ve tawˇ hkawˇ. K'aˇ mvuh liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 346, ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tu ve awˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Chi beuꞈ chi teˇ hkui laꞈ haˉ Liꞈ hpu taˍ g'aw loˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. CBE tehꞈ k'oˆ ve leh Center for Bible Engagement ve awˬ moˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw hiˉ hiˉ g'aˇ, Brazil mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw hiˉ ha g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'awꞈ laˇ ve maˇ g'aw gaˇ ve awˬ lawn teˇ meunˍ teˇ hiˉ nyiˇ chi ngaˇ ceuˬ cawˬ ve ce. အကြောင်းပြချက် 3000, teˇ meunˍ teˇ hiˉ leh nyiˇ chi ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ leh laˇ k'o, maˇ heˆ, Liꞈ hpu cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ shehˆ k'oˆ te leh ngaˇ k'oˆ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ ce. K'o, Liꞈ hpu chi awˬ bon maˇ cawˬ leh laˇ k'o, na k'o, Liꞈ hpu chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ ha g'aˇ na k'o, k'awˇ chi hiˉ g'aˇ awˬ k'oˆ ve yoˬ ce. K'o, Liꞈ hpu chi ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh laˇ k'o, k'awꞈ na nyi k'o, Liꞈ hpu chi lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ ha g'aˇ na nyi k'o, k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ awˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ maˇ g'aw. Shu aꞈ kehˉ maˇ g'aw ve kaꞈ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ yanˍ tawˆ maˇ jaˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Neˇ aˉ Laˇ huˍ kaꞈ Liꞈ hpu k'a muiˬ liꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ nyi le Laˇ huˍ ve aˬ meˆ te leh hk'a dehꞈ tawˇ a ve, teˇ g'aˇ le le bon yehˬ laˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ naˆ ehˍ te yuˬ laˬ ve tiˉ k'o tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ mawˬ. A shu kaꞈ awˬ guˉ piˇ tiˉ te keu a ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve ziˆ hk'a dehꞈ te keu a ve, ziˆ chi teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ pawˆ mehˆ k'o maˇ hpaw ve heˉ. Teˇ shiˉ shiˉ k'o bon yehˬ laˬ kaꞈ hpaw tuˬ a loˍ coˇ kaˬ lo htawnˍ maˍ laˇ ve law le. A heˆ laˇ. Chi pa taw k'awꞈ te hoˆ daꞈ jaˇ ve, a yeˇ taˍ jaˇ ve, uˉ tuˇ peuˬ te ve, oˇ biˬ doˬ hk'aw mvuhˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te ve, jeꞈ mui ngawehˇ la dawˇ ve ce k'oˆ kaꞈ maˇ g'a ce hpehꞈ, ce k'oˆ kaꞈ maˇ ngaˉ k'oˆ hpehꞈ ve, chi taw taw a yeˇ taˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu liꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'aw ve le. Kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ bon kaꞈ cawˬ jaˇ ve, laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ haˍ ve kaꞈ, maˇ g'aw gaˇ tuˬ ve awˬ lawn pa she hkawˇ teˇ meunˍ teˇ hiˉ leh nyiˇ chi ngaˇ hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ coˬ a k'o, awˉ hkawehˇ cawˬ law le. Awˉ hkawehˇ chi lehˬ hk'a peu-eˬ peu-eˬ ca shuˍ daꞈ naˍ maˇ shuˍ. Teˇ maˬ a ma le k'o, awˬ yanˇ maˇ g'a ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve, awˬ yanˇ maˇ tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ mvuhˇ htiˇ la ve a te leh mehˆ meuˇ na zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ tanˇ tu la k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve teˇ k'ai-oˬ. Zuhꞈ e yoˬ te htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ tanˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˉ nyiˉ te mui a leh liꞈ g'aw bawˇ loꞈ leh caˇ liꞈ hpeuꞈ te leh ca g'aw yaˇ ca cawˬ tuˬ ve le. Maˇ cawˬ ve a pa taw teˇ pawˆ Liꞈ hpu g'aw keu a ve, caˇ liꞈ g'aw keu a ve, Liꞈ hpu awˬ hkawˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpaw na leh te toˇ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw shaˍ laꞈ nawˬ bon maˍ ve a ceh na leh kanˉ te k'ai chehˇ ve mehˬ k'o bon a lawˬ maˇ taˇ k'o, Liꞈ hpu a maˇ g'aw taˇ, bon e lawˬ maˇ taˇ ce awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Zuhꞈ tu la k'o yehˬ hk'aw kanˉ te cawˇ ve, yaˇ ceˬ te cawˇ ve, kanˉ awˬ pon chi ve te cawˇ ve te cawˇ ve, k'o kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e k'o teˇ hkui kaꞈ jehˇ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'awꞈ yehˇ a k'o, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Chi pa taw Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve, teˇ cawˬ yaˇ lehˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Bon kanˉ te paˍ neˉ awˬ bon a maˍ k'o Liꞈ hpu a g'aw ve a laˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ na nyi nawˬ Liꞈ hpu maˇ maˍ, bon maˍ tuˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ Liꞈ hpu g'aw chehˇ laˇ k'o nyi nyi liꞈ maˍ tuˬ ve g'aw k'o g'aw ve yoˬ. Bon maˍ tuˬ ve g'aw k'o g'aw ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve a shu g'aw le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ g'aw tuˬ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ g'aw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw, ciˉ cawˬ yaˇ Liꞈ hpu g'aw g'aw k'oˆ leh maˇ g'aw laˇ ve a, awˬ bon g'a uiˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu a g'aw leh bon maˍ k'o chi ngaˬ g'aw ve ngaˬ shiˍ ve k'oˆ leh a na gaˇ gaˇ k'awꞈ te laˇ k'o kaꞈ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon yehˬ hk'aw laˬ paˍ a cawˬ k'o kaꞈ a heˆ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˬ maˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ ve awˬ lawn chi peh jaˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma maˇ sha ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, nyi ma hk'aw peuˬ taˆ jaˇ ve, ngaˬ pa deˇ laˇ ve, ngaˬ e deˇ laˇ ve, ngaˬ lawˬ ve a maˇ piˇ laˇ ve, oˇ ve a nyi bawˬ ve, chi ve a nyi bawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ neˉ a shaꞈ teꞈ a ve neˉ maˇ daꞈ mawˬ, oˇ Liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ ve neˉ shu a deˇ hk'e jaˇ. Oˇ bon maˍ puiˉ jaˇ ve neˉ shu awˬ lawn hk'aiˉ puiˉ jaˇ. Liꞈ hpu g'aw leh a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ-e. Oˇ saˍ laꞈ Piˇliˇmonˍ kaꞈ bon maˍ chehˇ mawˬ yoˇ k'oˆ ve hk'e neˉ yawˇ maˇ te g'a mawˬ ve awˬ hk'aˬ te leh ngaˬ Liꞈ hpu ca g'aw chehˇ k'oˆ leh chi hk'e le ve awˬ lawn pa sheˍ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ a ve pa taw, maˇ g'aw gaˇ ve k'oˆ ve, htawnˍ ma awˬ bon cawˬ-e, htawnˍ ma hkawꞈ k'ai g'aw kaꞈ le maˇ g'aw gaˇ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ve shoꞈ shaꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu g'aw gaˇ k'oˆ ma hk'awꞈ g'a taˍ g'aw tuˬ ve le k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ g'a taˍ g'aw tuˬ ve, Liꞈ hpu pehˬ g'a g'aw tuˬ ve laˇ, Liꞈ hpu shaˉ g'a g'aw tuˬ ve laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ ngaˬ Liꞈ hpu g'aw gaˇ k'oˆ maˇ hk'aˬ hk'e g'a g'aw tuˬ le k'oˆ na laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ gaˬ le, 28 hk'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la geh laˇ, paw la Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la. Paw la kaꞈ awˬ pa e geh Hkriꞈ yaˇ geh paw la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve kaꞈ maw jaˇ ve, Liꞈ hpu g'aw k'o, hk'aˬ g'a taˍ g'aw tuˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ nawˬ nyi ma htaꞈ ma hpehꞈ ve le. Nyi ma maˇ sha laˇ, nyi ma maˇ sha k'o chi ve g'aw, yaꞈ k'aw k'ai gaˇ k'o chi ve g'aw, chi hk'e g'a k'awꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ, yaˇ kehˬ hk'e ceh ve, hpeꞈ seˉ ceh ve chi, nawˬ a k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, yaˇ kuˆ hk'e ceh ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui ve chi ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve peuˬ k'o yawˇ maˇ g'aw. K'o hk'aˬ g'a taˍ g'aw tuˬ ve maˇ shiˍ ve pa taw Liꞈ hpu maˇ g'aw teh ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ leh k'o leh Liꞈ hpu g'aw bawˬ jaˇ k'o, Liꞈ hpu g'aw ha kaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a ve na maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma awˬ meh naˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ ve a k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve, chi Kaˇlaˇ hpu ve k'o teˇ ceuˬ, Laˇ huˍ ve k'o teˇ ceuˬ, vaˇ shiˉ maˇ shuˍ daꞈ ve a pa taw k'oˆ leh, Liꞈ hpu vaˇ shiˉ maˇ shuˍ daꞈ ve a, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ deˇ daꞈ chehˇ ve teˇ moˍ maˇ g'aw gaˇ k'oˆ ve. K'o k'o, chi hk'e le ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ ve awˬ lawn pa she hkawˇ lehˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuˍ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te-oˬ le, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Gideon awˬ moˍ k'o Liꞈ hpu laˇ lehˉ te piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui Liꞈ hpu caˇ liꞈ chi ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon 50000 k'oˆ k'oˆ a ve, 50000 k'oˆ maˇ gaˬ la sheˍ, 30000 k'oˆ hk'e ceh tiˉ k'o gaˬ la-o ve, hehˉ maˇ pehˬ gaˬ sheˍ ve ceh. Hk'o 50000 k'oˆ biˇ a laˇ k'o, 50000 k'oˆ maˇ biˇ sheˍ, awˬ k'uˉ paˆ e leh g'awˆ baˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ le. Bon yehˬ hk'aw kaꞈ g'a mawˬ, yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. K'o Liꞈ hpu maˇ g'aw kaꞈ k'awꞈ paˆ e ve maˇ yiˍ, liꞈ k'uˉ a venˇbaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ le naˍ. K'o Liꞈ hpu cawˬ a kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw, awˬ bon cawˬ a ve tehꞈ shiˍ kaꞈ maˇ g'aw gaˇ, kanˇ paˆ cawˬ a ve tehꞈ kaꞈ maˇ g'aw gaˇ ve, Liꞈ hpu g'aw gaˇ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le naˍ, chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aw gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ, g'aw chehˇ tuˬ, g'aw leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ loˍ la ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi maˇ g'aw leh teh a k'o lehˬ, lonˉ vaˆ maˇ g'aw hpehꞈ-o ve yoˬ. Maˇ g'aw gaˇ-o ve, maˇ g'aw gaˇ-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aw a nyi Psalm Solomon meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, yawˇ hpaˇ shiˉ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve te ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve chi maˇ cawˇ cawˇ-e ve k'oˆ ve chi a, tehˆ te a htaˇ awˬ htaˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu g'aw ve ceˇ. G'aw a g'aw a k'o nyi ma pfuhˇ a laˇ ve, g'aw a g'aw a k'o g'aw gaˇ laˇ ve pa taw, oˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ dawˇ leh Liꞈ hpu a g'awˆ baˬ leh teh ve maˇ g'aw. Hk'e kaꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te ve chi nawˬ hui yonˍ ve chi maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw ve, g'aw g'aw a k'o nyi ma k'awꞈ pfuhˇ la leh pa taw maˇ k'awꞈ hpehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ teh baˬ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te awˬ leh meuˇ k'o g'aw g'aw leh yawˇ ve nyi ma chi pai leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu g'aw tcuh a ve a, chi hk'e nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve peuˇ nawˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw teh maˇ hpehꞈ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ dawˆ piˇ ve, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ dawˆ laˇ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ ceh tiˉ k'oˆ hkawˇ nawˇ e ve ceˇ. Chaw hkawˇ nawˇ la leh siˉ yoˬ zaꞈ lawˬ k'oˆ ve, oˇ a yawˇ htaꞈ ga la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ a shu hpoˆ dawˆ ve nawˬ suh te ve yaˇ, nawˬ mawˬ k'aw Yeˍsuˆ Yeˍsuˆ k'oˆ a leh oˇ teˇ moˍ hpaw e ve vaˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, yawˇ nyi ma pa la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bvuhꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh hpaˇ shiˉ le Muslim awˬ kaˍ lo kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu chi maˇ g'aw gaˇ ve teˇ k'o yoˬ, g'aw a k'o, maˇ g'aw a k'o maˇ chehˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 42 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:16, 17 k'o, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ meuˆ keu piˇ leh cawˬ ve, inspiration k'oˆ a ve le, meuˆ keu piˇ leh cawˬ ve k'oˆ ve. Jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw awˬ ha te ve, teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le, meuˆ keu piˇ a htaˇ chaw hpehꞈ la ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ ve chaw awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve meuˆ keu a ve pa taw chi ve awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ aꞈ maˇ shuˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ jaˇ k'oˆ ve bestseller ve liꞈ k'o teˇ hpaˍ, yaˇ yaˇ suhˉ liꞈ k'o teˇ hpaˍ teˇ pawˆ g'aw k'o nyiˇ pawˆ g'aw tuˬ maˇ loˍ, na g'a e ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ a kaꞈ teˇ pawˆ g'aw k'o teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ pawnˍ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, eˍ daꞈ gaˇ ve laˇ, venˇbaˆ ca gaˇ ve laˇ, g'awˆ nawˬ ve nyi ma htaꞈ pa tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu te laˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu g'aw bawˬ jaˇ ve pa taw, g'aw k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ ehˉ a ciˉ cawˬ le. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ, yehˬ k'a g'a taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ g'a te tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw a k'oˆ laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh g'aw ve teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o g'aw k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ k'o g'aw k'o maˇ te g'aw gaˇ ve, mvuhˇ shawˉ yehˬ k'a bon maˇ law kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a bon htaˇ gaˬ k'o, bon lawˬ htaˇ gaˬ k'o Liꞈ hpu hpeuꞈ teh leh ka naˉ uiˍ teˇ maˬ g'aw ve laˇ, nyiˇ maˬ g'aw ve laˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh g'aw ve a pa taw leh Liꞈ hpu kaꞈ g'aw hpehꞈ ve, laˇ awˬ liꞈ kaꞈ shiˍ la ve, Liꞈ hpu g'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ g'aw ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ g'aw k'o teˇ g'aˇ teˇ pawˆ tu ve pa taw le. Liꞈ hpu g'aw ve chi maˇ oˬ ve mvuhˇ shawˉ g'aw ve chaw chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw loˆ loˆ ve nyi ma cawˬ law ceˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ shawˉ paˉ chi awˬ nyi ma kehˬ leh, mvuhˇ shawˉ paˉ chi awˬ nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ maˇ shoˍ shaꞈ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ tu la leh Liꞈ hpu g'aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ g'aw k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ teˇ maˬ g'aw k'o k'o teˇ maˬ ceh dawˇ chehˇ a, shehˆ maˬ g'aw taˇ k'o shehˆ maˬ g'aw peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ shawˍ teh leh g'aw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ g'aw a ve chi ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ g'a k'awꞈ hpfuhˇ e tuˬ awˬ pon bvuhꞈ tawˇ ve maˇ suˆ notebook hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˇ leh teh haꞈ. Chi ve k'o chaw cawˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ ve maˇ suˆ g'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Bvuhꞈ tawˇ tuˬ ve chi ve maˇ na g'a k'o saˍ laꞈ g'a na nyi tuˬ ve a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve, g'a na nyi tuˬ ve hk'a dehꞈ tawˇ a taꞈ tehꞈ k'oˆ ve, chi awˇ maˬ teˇ maˬ leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw ve ceh, ngaˬ zuhꞈ kuiˬ maˇ tu, ngaˬ kanˉ te kuiˬ maˇ k'ai, ngaˬ kanˉ te ve taˍ te k'o Liꞈ hpu teˇ maˬ maˇ g'aw, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ ngaˬ maˇ g'aw a ceh, maˇ heˆ k'o awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ maˇ g'aw a ceh, ngaˬ maˇ te k'oˆ ve dawˇ cheˆ ve teˇ maˬ yehˇ k'oˆ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh taˇ htaˇ laˇ le, awˬ lawn teˇ maˬ g'aw ve laˇ, ka naˉ uiˍ teˇ maˬ g'aw ve laˇ le, chi ve maˇ te ceh ngaˬ maˇ te, ngaˬ kanˉ maˇ te laˇ le. No Bible, no breakfast k'oˆ ve chi, Billy Graham yehˇ ve naˉ, yawˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o awˬ maˇ ca k'oˆ mvuhˇ shawˉ k'o, k'o hk'a peuˬ peuˬ te maˇ g'a ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ maˬ te k'ai te htaˇ, ngaˬ kanˉ chi maˇ te sheˍ htaˇ Liꞈ hpu teˇ tawn ngaˬ maˇ g'aw k'o ngaˬ kanˉ maˇ taˍ te k'oˆ ve chi ve dawˇ cheˆ ve teˇ maˬ te a k'o, Liꞈ hpu chi g'aw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve yehˬ k'a yaˇ g'aw ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'aw ve, ka naˉ uiˍ ka naˉ uiˍ ka naˉ ehˉ teh leh g'aw ve, bvuhꞈ tawˇ a leh g'aw ve, maˇ g'aw a ceh k'o maˇ taˍ k'ai k'oˆ leh, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ ve hk'e le te leh dawˇ cheˆ a k'oˆ ve, teˇ nyi shehˆ pawˆ dawˬ mehˍ, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ awˬ caˇ peuˬ htaˇ, awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ piˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw yawˇ seˇ paˆ lehˬ zeˇ tuˬ aꞈ te chehˇ ve le, one cycle teˇ cawˇ zeˇ tuˬ ve aꞈ te laˇ chehˇ ve k'o, awˇ naˍ riˍ teˇ pawˆ laˇ, hiˉ naˍ riˍ teˇ pawˆ laˇ, g'a dawˬ tuˬ ve te laˇ ve chaw naˆ tsuhˇ chi teˇ pawˆ dawˬ ve chi hiˉ naˍ riˍ gaˬ k'o pehˇ ve pa taw g'a k'awꞈ caˉ dawˬ piˇ ve, ca taw naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ dawˬ tuˬ leuˬ law k'oˆ laˇ k'o, laꞈ haˉ haˆ dawˬ keu a ve yoˬ. Tiꞈ yaꞈ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ law chehˇ-oˬ le, oˇ leuˬ law leh awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, laꞈ haˉ haˆ dawˬ keu ve, oˇ hk'e te htaˇ yawˇ ve naˆ tsuhˇ chi awˬ caˇ caˇ zuh ve hk'e le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw tuˬ chi hk'e te dawˇ cheˆ-oˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, maˇ g'aw cawˇ-e k'o, nawˬ oˇ ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ law dawˇ a laˇ k'o, oˇ teˇ hkui dawˇ nawˇ ve teˇ hkui laꞈ haˉ g'aw tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh, chi beuꞈ laꞈ haˉ Liꞈ hpu g'aw veuˬ, Liꞈ hpu g'aw loˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ leuˆ yuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 10, 11 a ciˉ hpehˇ tawˆ a laˇ le, a moˍ teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ g'aw leh hpehˇ tuˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ naˆ leh a piˇ tuˬ mvuhˇ naw ma lo ce la ve vaˇ meuˇ leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la piˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ciˬ g'uiˬ yaꞈ la ve leh mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve aꞈ cuˇ leh tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ nehˆ ve leh iˉ kaˆ pfuhˍ ve chi kaꞈ miˬ hkuiˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Liꞈ hko te caˇ ve g'awˇ caˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ne nawˬ iˉ kaˆ pfuhˍ chehˇ ve leh, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ pawˆ pfuhˍ a laˇ ve, ciˬ g'uiˬ teˇ pawˆ nehˉ laˇ ve miˬ hkuiˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la laˇ k'o, muiˬ caˇ paˍ awˬ pon k'o awˬ shiˍ awˬ nu teˇ pawˆ tiˉ awˬ cehˬ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Yawˇ taw G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ g'a tawˆ e awˬ k'o, a hk'e le laˇ laiˉ maˇ k'awꞈ la tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Laˇ huˍ awˬ chi hk'e k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ a laˇ awˬ k'o, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te leh G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la. Teˇ maˬ maˬ hpehꞈ la tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 13 leh 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ kuˬ leh miˬguiˬ yaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ law, ngaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ tcuh tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a daꞈ taˍ baˬ vaˇ maˇ heˆ. Oˇ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ g'aꞈ maˇ laˬ sheˍ. Mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve g'aꞈ maˇ mawˬ jaw. Miˬguiˬ chi hui hui ve iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ k'oˆ ve ca hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ g'a dawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve chaw chi oˇ shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, peuˬ aˉ k'o k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, k'awꞈ tawˆ la htaˇ awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ te yaˇ ve hk'a hawehˍ ve hpu shi g'a yuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Oˇ teˇ hkui Aˍbraˍhanˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw toˇ chehˇ sheˍ. Iˉcaˆ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yoˇsehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laˬ tuˬ ve awˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Moˉseˍ htaꞈ co leh Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a heuˆ gaˇ ve, hk'a lawˬ gaˇ ve, ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a yuˬ tawˆ e ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ a k'o, k'oˆ a ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 6 ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Oˇ haˉ hpaw, Siˉnaˍ hk'aw ve hawˉ lo cawˬ ve haˉ hpaw vuˇ suhˍ chehˇ a leh, haˉ hpaw aꞈ nawˬ aˉ taˍ dawˆ piˇ a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chaw g'uˇ leh laˇ, haˉ hpaw aꞈ dawˆ piˇ a leh iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ve hpehꞈ g'a laˇ? Maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na dawˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la leh, chaw kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'a dawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 teˇ awˬ hk'aw lo, haˉ ca k'oˆ piˇ Aˍhaˆ aꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ tawˇ piˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh shehˆ hk'awꞈ k'oˆ ve chaw ciˬ g'uiˬ maˇ ce la, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ guˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ tuˬ ve, Eˇliˇyaꞈ k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve yoˬ. Haˉ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ htaˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ k'oˆ a k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kawꞈ G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ, hk'a k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ la tuˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi awˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ ve pa taw ngaˬ hui chi a yeˇ maˇ taˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na kaˆ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'ai kaꞈ, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˉ k'oˆ k'ai chehˇ ve, teh baˬ ve, maˇ g'aw gaˇ ve, maˇ henˇ yuˬ gaˇ ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon piˇ laˇ chehˇ leh beˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ ve chaw maˇ tiˇ tuˬ cawˬ taw meh, tiˇ tuˬ hpaw shaˉ meh k'oˆ ve maˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le. Shiˍ a leh hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o, teˇ maˬ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ gu na laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na na la ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 25 leh 34 awˬ hk'aw lo, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ g'awˬ laiˉ g'aˇ gu ve maˇ na hpu kaꞈ maˇ cawˬ, te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ gu na laˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ ve aˉ peuˬ awˬ caꞈ moˇ ceh ca htawˇ ve na la ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ chi ve htaꞈ maˇ gu na laˇ, maˇ gu na laˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a. Yonˍ ve nyi ma cawˬ k'o gu na laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, maˇ na-e tuˬ ve a shu cawˬ tuˬ le. Maˇ na-e tuˬ ve maˇ cawˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hkeuꞈ ve, coˇ caˇ ve, kanˉ coˇ caˇ ve, kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve maˇ g'a, maˇ hpehꞈ la ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:1 leh 11 awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ awˬ mvuhˇ teˇ haˉ ma ngaˬ hui ngaˇ ca ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'aˬ ma coˇ caˇ ve hehˉ le le. A loˇ coˇ zaˇ mvuhˇ le. G'awˇ haˆ chi hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a tiˉ te ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ a htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ. Haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh g'aꞈ laˬ hk'e biˇ ve k'oˆ ve. Chaw ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ, Peˍtruˆ teˇ g'aˇ ngaˇ ca ve yoˬ. Hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve cawˬ ve, laiˉ ceuˬ kanˉ te ca chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve cawˬ ve, te teuꞈ-oˬ ve yoˬ, te shonˇ-oˬ ve yoˬ, coˇ zaˇ mvuhˇ g'a k'oˆ k'o, bawˇ peuˬ ve yoˬ. A lo coˇ zaˇ mvuhˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a ve, a se maˇ piˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ naˉ mawˬ k'awꞈ hk'aw le. A se maˇ piˍ k'oˆ ve, nawˬ ve kanˉ coˇ caˇ ve chi teh a sheˍ leh le, smart, maˇ heˆ g'awˇ smart naˉ smart caˆ caˆ k'oˆ a laˇ, maˇ heˆ k'o hpiꞈ haˉ oˬ k'oˆ sha maˇ laˇ meuˬ laˇ. G'uiˬsha g'aˇ va leh k'oˆ a te a nyi a laˇ. Ngaˬ te maˇ g'a law, G'uiˬsha teˇ pawˆ nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh te laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve kanˉ chi teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ te a nyi. Peˍtruˆ hk'e le, Teˇ co-e ma maˇ g'a ve awˬ bon maˇ g'a tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Chi pa taw kanˉ te chehˇ ve, hpu shi caˇ chehˇ ve, tanˇ kaˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ coˇ caˇ ve tiˉ k'o maˇ g'a kaꞈ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh coˇ caˇ ve k'o maˇ g'a tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha ငွေရေးကြေးရေး အဆင်မပြေဘူး hpu maˇ cawˬ k'oˆ ma, yaˇ cuˇ yiˍ hpu kaꞈ keu-a cawˇ k'oˆ ma, bon yehˬ awˬ hpu taˇ kaꞈ keu-a cawˇ k'oˆ ma, hk'a laꞈ sheh hk'aw hpu maˇ cawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, neˇ maˇ ve awˬ ha htawnˍ nehˉ ve maˇ pa maˇ heˆ ve pa taw, neˇ maˇ ve yehˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ lehˬ maˇ chehˇ-a laˇ naˉ, neˇ maˇ hpu chi awˬ g'a ca ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui bon yehˬ ve awˬ moˉ hpu maˇ keu laˇ k'oˆ htaˇ, g'a keu ve yoˬ neˬ k'o, Peˍtruˆ biˇ teˇ maˬ yoˬ leh awˬ iˉ kaˆ hk'aw ca hpehˇ keu piˇ-a nyi. Awˉ lawˉ peuˇ g'a ve ngaˇ mawꞈ k'aw k'ehˉ leh, nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hkawnˍ keu piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ 12 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ teˇ hkeh g'a tuˬ awˬ pon Peˍtruˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ngaˇ g'a ca-e ve, ngaˇ maˇ ca ca-e te leh hk'aˬ hk'e te leh hpu g'a-oˬ. Chi pa taw hpu ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a seˍ maˇ piˍ chehˇ teˇ hpaˍ, laꞈ pehˇ pehˇ k'o lehˬ maˇ loꞈ la naˉ le. Neˇ maˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh g'a te ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ gawˬ-ehˍ te leh hk'awˇ te leh shu chi hk'e te k'o g'a caˇ-oˬ ce k'oˆ leh hk'awˇ te caˇ leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te k'o, hpu shi haꞈ ve chaw kaꞈ hpu shi g'a hpehꞈ ve awˬ lawn. K'o cuˇ yiˍ ca ve le, maˇ miˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ ca maˇ g'a ceˇ mehˍ, Htaiˇ miˬguiˬ k'ai ceˇ mehˍ le, Htaiˍ k'ai ve ceˇ, Korea k'ai ve ceˇ, Japan k'ai ve ceˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo hk'a gaˬ cuˇ yiˍ ca ve ceˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca k'ai ve hk'a biˇ ca ve ca veu laˇ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca veu laˇ k'o, oˇ ca k'o oˇ ceh chehˇ-a ve yoˬ, maˇ k'awꞈ la-o ve. Chaw maˇ k'awꞈ la gaˇ ve le, a shu kaꞈ maˇ miˇ gaˬ maˇ k'awꞈ la gaˇ ve. Chaw chehˇ-a paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'ai gaˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le? Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca tuˬ Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha hk'a leh k'oˆ ve tawˇ naˉ ve ka naˉ ve teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ ve yoˬ, g'a yawˆ yan ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Daˍyeˍlaˆ ve teˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo nyi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ceh te leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve chaw aꞈ kehˉ le teˇ chi pun shehˍ shaˆ ve le, nyiˇ pun shehˆ pun maˇ heˆ, shehˍ shaˆ teˇ chi pun leuˉ leh shiˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yeˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve yoˬ k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˍ ve. Cuˇ yiˍ maˇ ca k'o maˇ hpehꞈ k'o, cuˇ yiˍ tiˉ ca k'ai ve cuˇ yiˍ shiˍ jaˇ-oˬ leh, nyi ma uiˍ jaˇ ve, nyi ma mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve hk'a biˇ tawˆ la ve. G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, chaw moˍ chaw chuˇ awˬ kaˍ lo leuˉ leh mehˆ hpfuhˇ g'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ loˍ ve chaw k'o, cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hpeh tsuhꞈ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui a hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ponˬ tawˆ e maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui yawˇ htawehˆ maˇ gaˬ ve, hpeh tiꞈ taˍ ve hk'a bvuhˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, le geˇ yeˇ caˇ ve, awˬ ha nyi yeˇ caˇ ve, le chi ve yeˇ oˇ ve yeˇ, fiˍ yeˇ yaˇ maˇ yeˇ taˍ leh maˇ daꞈ ve awˬ yeˇ hk'a peuˬ caˇ leh hpeh tiꞈ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 12, 1 leh 10 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, Heˍroˆ hpeh tiꞈ taˍ ve Peˍtruˆ awˬ pon yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ sheh tawˆ la shiˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yeꞈ laiˉ ceuˬ ve hpeh tiꞈ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ piˇ-a k'o, ngaˬ hui ve maˍ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ nyiˇ ngaˇ chi nyiˇ, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le te uiˍ la tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu po henˇ kuiˬ jawˬ tuˬ awˬ pon uiˍ la tuˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˇ 12 awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ nyi ma taˍ ve nawˬ kanˉ te ve nawˬ yonˍ ve teˇ hpaˍ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh maˍ laˇ ve hk'e le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 71, 18 awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ suh sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te taˉ tuˬ ve le. G'a suh tuˬ ve deˇ deˇ pa taw, G'uiˬsha te taˉ laˇ ve kanˉ awˬ lawn yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ htaˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te leh awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ liꞈ g'aꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Maˍ liꞈ g'aꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ liꞈ g'aꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ ve chaw, awˉ k'aꞈ hui hui bvuhꞈ teh laˇ kaꞈ maˇ g'aw puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te-o. Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu g'aw tiˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh shehˆ ceuˬ te leh awˬ hoꞈ ha pa leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ te leh bvuhꞈ laˇ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ g'a g'aw tuˬ ve, maˇ g'aw k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ le. Hehꞈ shaˍ k'oˆ laˇ leh nawˬ caˇ hpehꞈ ve a heˆ vaˬ, g'a shawˆ ve, g'a hu ve keu hawˉ g'a keu shiˍ htehˇ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ ve maˇ g'aw leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'e le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, bon maˍ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ ve, bon maˍ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ peˬ chehˇ pa chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o heˍ sha jaˇ ve pa taw, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ g'aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw kehˬ te leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8, a nyi hk'aw Liꞈ hpu shinˉ nyi htaˇ chi ve htaꞈ maˍ taˍ ve, nawˬ hui maˇ nawˇ taˍ le. Ngaˬ nehˉ awˬ bon maˍ hkawˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ nawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, teˇ nyi le teˇ haˉ le chiˇ mvuh le teˇ awˬ hk'aw k'oˆ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ neˇ nyaˆ maˇ pyaˆ seˍ cheˬ awˇ meh ve k'oˆ a ve le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e ceh ceh aˬ maˆ hkanˍ chehˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te a le k'oˆ ve, te gaˇ ve hk'e te k'oˆ ve maˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw biˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui a loˍ lehˬ maˇ te-o ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi taw taw awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o aˬ htoꞈ ma shuˍ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jaˍpaˍ chaw chi maˇ heˆ te leh miˬguiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ a kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ a yawˇ g'a ve tiˉ te ve le, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ bawˆ ve te ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ ve Palaeskaˇ lo kaꞈ aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ keu te ve, taˇ te mehˍ ngaˬ laꞈ caˉ lonˉ cawˬ ve mehˍ k'oˆ kaꞈ aˉ na, Hiroshima leh Nagasaki a nuˇ miˬ teˇ shiˍ teˇ kaꞈ teˇ shiˍ hpehˇ keu piˇ leh maꞈ sho-e ve pa taw, Jaˍpaˍ chaw g'a k'oꞈ-e ve, Jaˍpaˍ chaw maꞈ bawˆ leh maˇ k'oꞈ-e maˇ hpehꞈ ve k'oꞈ-e ve, a nyi maˇ maˇ miˬ chaw k'awꞈ g'aꞈ bawˆ leh Jaˍpaˍ g'aˇ ve te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ le. Naˆ shiˍ lonˉ cawˬ haˍ ve mehˍ, maˇ yehˇ a ceh k'o maˇ shiˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ ha pa htaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iˍraˍ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, taˇ te mehˍ ngaˬ vaˇ laˇ mehˍ k'oˆ ve le, chaw hpu paˍ lonˉ le a neˇ k'oˍ mvuh g'a shiˉ te leh, maˇ na laˇ k'oˆ leh, biˬ tuˇ caꞈ poˍ lonˉ ciˇ leh paoˬ shehˆ meunˍ ve aˬ miˍ shiˍ lonˉ ca hpehˇ keu piˇ a ve a. Dehꞈ k'ai ve le, nuˇ Myaˇ Koˇriˇyaˇ ve caˬ chu peꞈ kaꞈ dehꞈ k'ai, mawˬ hehˆ paˍ kaꞈ dehꞈ k'ai, a shu kaꞈ caˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ dehꞈ k'ai ve, laꞈ caˉ lonˉ cawˬ ve maˇ yehˇ maˍ k'o shu maˇ shiˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh aˬ miˍ shiˍ lonˉ ceh, Hiroshima leh Nagasaki hk'oˆ vaˇ keu ve aꞈ kehˉ teˇ shehˆ ha pun hehˇ ve nuclear leh nehˆ cawˬ ve mehˍ tehꞈ, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve k'o, chaw laꞈ caˉ lonˉ cawˬ ve, laꞈ caˉ lonˉ k'oˆ ve chaw cawˬ kaꞈ maˇ yehˇ k'o shu maˇ kawˆ, yehˇ a htaˇ hehꞈ shu kawˆ ve, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ neˇ haiˬ kaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ, naˬ ve a kaꞈ na-e la ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui maˇ yehˇ leh, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a ve, chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ nyi chi beuꞈ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, Liꞈ hpu g'aw a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh g'aw a taˍ veuˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 10, 11 bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw sheˍ. chi teˇ hkui g'aw ve aꞈ tanˍ leh, yaꞈ puiˉ shawˉ pawˍ naꞈ hk'aˬ htaˆ suh taˆ maˇ suh ceh ceh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve meh. Awˬ bon jaˇ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ cawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 347, 347, G'uiˬsha Liꞈ hpu yawˇ ve tawˇ. 347, k'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 347, mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ tcuh jaˇ leh, awˬ mvuhˇ kuˬ leh awˬ cawˬ paw hk'aw hk'a gaˬ yuˬ paw g'a ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'awˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ loˬ. Liꞈ hpu g'awˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ chehˇ ve, lawˬ po peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ ceˇ. Bon lawˬ ve hk'aw lehˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ yaw hk'aw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ liꞈ hpu g'awˇ leh, bon lawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw lo